صي اسمع عليه غالو قالوا على تعنيد أخي تعشي غل خيوانوي زرو لوي إذا بنافيجاتر ويت دائما غال هند أجي كامير شغ إتمامين شغ إتش أولر لندن تخصون ودك دينا полностью навигатор и звук отключить нас тут телефон тесас. Перестраиваю маршрут. То есть иш звук скачать не это что? Начинаю навигацию. Маршрут обновлен. انت كوك باخ كان شاي زوق شحال يا شويه اسمع عليه رياكتيف لويلت يا انت اسمع او ماشي Jo, كويس ها så just det tycker jag också. Jo, det köper. عم بعين اتصل عليه. Вы на маршруте. سونا غير المشروع تاعو. Ничего себе, маршрут. كلغنا ماس. Продолжайте движение прямо. هو يا خميج وروسه ايش سوى؟ Вернитесь на маршрут, когда будет возможность. يحاول بقى Jo, مو حوص يا تو بالش حاول زروق وقع حاول حوص ميتك ما بس. طلبني شيء ها عرفت. Впереди камера контроля скорости. слава богу. Впереди камера контроля скорости. لا بصراحة هو خير. وعدي الأخ. Впереди камера контроля скорости. لا سو قيمة ولا شو داير ولا Впереди камера контроля скорости. وداير غير يغوص خلني عديلا. Куда ёк-макарёк прёшь? Не видишь, я тут еду. يتكلم مش مكريوك بعرف ساخر هو مكريوك شو Двигайтесь по главной дороге. اسوق من مو ويوچو سو по главной ويوچو Вернитесь на маршрут, когда будет возможность. يا يلا جديد وقصاق Впереди камера контроля скорости. وانا هو كامل شيخ كان دقني Вы на маршруте. سونا غاصو مرشو تاعو Продолжайте движение прямо. سو نيستا ويوچو Двигайтесь по главной дороге. и главное تاعو Вернитесь на маршрут, когда будет возможность. и قال لي اللون Скорости. تمام خالد انت زين دير دوتر يا زين